Namanya apa, Pak? Bogana ikan ayam kampung. Begana ayam kampung. Alamahoy. Bohong. Bumbunya apa, Mak? Wah, bumbunya banyak banget. Apa-apa sebutin? Ya, jahe, kunyit, kencur. Terus Jahe, kunyit, ketumbar, lada, bawang putih, bawang merah, cabe, Kelapa diparut. Kelapa disangrai dulu. Ini rasanya maknyus. Rasanya maknyus. Biasanya Mantap. buat Mantap. buat sedekah ya. Enggak gitu, lebaran sedekah dulu. Selamatan. Jadi lagi di video ini. Nah, campur apa, Pak? Ngeres men. Banyak. Bumbunya Jadi kurang. parudannya Kurang. kelapa parut Sangrai, disangrai, disangrai. ditumbuk. Udah matang disangrai, ditumbuk biar halus. Nah, baru ini diaduk-aduk. Nah, ini jadinya begini. Tampilannya. Tampilannya nih. Abang rumah. Biasanya masakannya Ini ada kalau bumbunya udah dikasih. mau selamatan, mau hajatan. Taruhin langkio kalau anu mah langkionya ora ada. Kalau di budaya kita. Budaya Betawi, orang-orang Betawi Sebutnya begana. Begana ikan ayam. Ya, bisa ayam kampung, bisa ayam negeri. Curut. Orang yang dijual kali ngalok. Wah, beda. Orang mau geser ya, Pak? Orang mau dioper ke luar negeri. Anu lu kagak. Gue orang mah di anu dulu. Jangan di nih. Ini orang-orang kampung ini juga. Anu, Udah. Budaya kita begitu. Iya, dia. Budaya Iya, Betawi. dia. Betawi. Ini begana campurnya pasir. Semen. Nah, anu apa? Ya di YouTube gua pernah gue lihat apa? Apa ya? Dapat Besi gila. di sop besi. Bau di sop. Nah, bumbunya bener. Ya bener orang kata orang Asin kayak motong ini ya, motong apa? Enggak, itu mah enggak. Anu, cuma lagi cerita. Buat dia ngomong malah kasuntu ya udah, itu udah beres. Udah coba bacain.